Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dangat rabi ka manin asim mangpat, Arnold. Sa dino manan kinagapuan. Di ka nagdamag pa eh. Isa ka na nakiti ka nagta mabisina. Arnold, Agunay ka na! Mabisina kon. sige. Sumaruno ka nga rin iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inakpay bait agpalas. Aday ta, mangan kan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang ta napudot pa. Naimas ah. Arnold, Ala, panawan nak pa di pa. Arnold. Di ka nagsaupay. Panawan nak kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to. Inton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasarita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold, aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumardeng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan ti ka sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay adyak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kansamot. Ay kaasi kapay. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige, Petra. Labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanuan gayam. Agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos. Talabaam ta daster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manungaal daw. Anya? Sige, inakon, Petra. Kunamla na sino agsasaw? Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na. Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapno gonggona na. Mari Adela, apay akas ta ti rupam. Kaslag parparikot kamat. Umay kakadiag patulong? Kaya't ko lati adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang ti makaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Ay, siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kaya't ko akasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagip kan kwa na, Mare. Ano samlat ta apalagipan? Wan nga rod, Mare. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos, asapay la kumata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mare, inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakita ka naggapo dito'y balayo ni Adela Wan, apay? Kasla nga min nariribok ti panunot na Siguro, mariribukan ka nila kay na. Ngamin, saanan nga agaw-awid? Anya? Kasano nga mom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak nga min makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Ay, di ka agsasaw, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagaklaang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Angam, siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka?
Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, taapay. Kaano pa'y anakita anak isarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di asikati kasta? Wana, tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamet makimisa. Tapno maadalan ka, iti nasaya at akababalin. Sus! Kunamlan na sino kang agsasao? Akas lawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ron ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti ininto narak. Kit kita at ti pagsayaatan mi para iti masakbayan mi. Adakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Wan adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsi ka, Petra, adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Ah, Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto taman nugal, kan bartakmet nila kay mo. ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunang mo lano asino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal, inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam? Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati panagpuspuso tayo, ay kat, bendisyonan na tayo ti Diyos. Ah, Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayo, taing kakat agdalos ijay balayo. ah. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ang nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout man ni Arnold. Amangan pa kindi, nuimunan ijay. Naimbaglangan ta nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Hanggang sayang. Saan taan na alat walit na? Sana bale, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man, nayon ti urnong ta. Adan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sika ti makamuno agawid ka. Ano siya? Dito yak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tanga trabi. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko. Agpakpakasi ak. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayom ko maiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't ko ngagbalbaliw ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin, Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak namin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang, Apay, anya ti mapaspasamak kan ka. awan tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Ada ka di parikot mo. Apay adi mo'y baga. Awan tatang. Ay, si kaman langan ti makamaw. Ay, wundayam. Ada inyag ko naluum asaba. Kanatang. Imbagla pang ramadan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyaman nak tatang.
Impan kaw ni Diya kusina yaw. Agyaman akmanan, tatang. At iti kwarta, igatang mo iti kasapulan nyo kada kita anak ta. Di mo awatan? Saan? Diyan kun awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak apara kada kami iti anak mo. Mano aribo na ito ay. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day tayo iti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold, idyamon ti dakas at trabahom. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan! No di mo kaya ti kwarta, saan laang? Kasto ti may parbeng kadagiti o kwarta. Arnold! Inakon! O pa'y kanas nga gawin dito. Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman no nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. Sa nga 10,000 a pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwar. Kat, anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Daytang nga rod ti kanayon ko nga ibagbagakan kwa na. Ngam saan adumngag. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw kuman nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasamak iti asawa. Wan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamak iti asawam. Isu nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong yo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up da ito ay. Di ka guna itid takas na di mo kaya timatay. Nakatutok ti mo kok iti si kagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas, kanti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day Diya ang babae. Anong piso? Dakilagatan tilinaon ti walid na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, isu anarabyan. Idi pa lang nga nakitak day Diya babae, Arnold. Nukas ta nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdeg. Makitak, adum saag iti kotse ang nagpintas. Isu ako nak, abak nang day Diya babae. Nabak nang? Apay di agar kala iti paglunganan ng agawid. Apay magmagnaw rin nasibngetan? Ay, nalabait. Mapanagsalad iti paglugahanan na Nga oray magna iti nasipnget? nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Alabas kamet. Ah, Pwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata tao. Wan mat Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone kat pagbingayan ta. Ti kwarta. Sa nga 10,000 amin. Pagbingayan ta mutlaan. Uy, ayos. Ay walgayan, inton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbahan ni Diyas Sentro. Ijay taka din hold up. Agpaliw tayo ti mabalinta pagkwartaan. Sige, matungpal, Arnold. Sige. Dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta iti biktimaan. Areglado, Arnold. Ika gumanta ti agbaligi. Sige, Ala, agkita tantulatan iti hideout. sige. Inakon iti day abanda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktimaan mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda.
Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, makimisa. Agbalbaliw pa nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adumngag daytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo tanagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog daytoy. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela nga agiina. Iti dayta agundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, mapanakon iti dayjay abanda. Kita tantulatan ni hideout. Sige, inak nga rodan. Ano ti senior citizen ang mabalin na biktiman mi. Nalaka lang nga itaray dagiti bagda. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito yung asawak. Sa nino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga tati nakitak. Oh, Diyos ko. Itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangag iti panursurom. Kat malawlawagan ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatangmaw kung dagiti apaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at no kasta nanang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Nakita nga mo silig ni bakit ko. Isolim mikli kak adagos pare. Isugayam arimwar ka adagos iti inaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmeten. Ala, Intan. Iti asilig ti bangko ti papananta. May mayat pa sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasan. Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Tadi da makakamat. Anya? Nakitam nila kayo mo dito'y simbaan? Un mare, ngam idi inasit ka. Awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa nga ta? Mare, Wenno? Iliw mo laday ta kan nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. mare. Ala, no iso man day jay, sapay ko mga rod tasimrak dito'y simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay, anya ti amutan.
Nga amangan no nila kay mo nga agpayso, jay nakitam. Mare, Adda plano ti Diyos, Mare. Amangan no nagbalbaliwan nila kay mo. Isuan na pan nakimisa. nagsayaatan no kasta. Nga itimay sa nga aldaw, kat agawi dan ijay balayo. Kat nagbalbaliwan. Sapay ko mata kasta, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't timisa. Wan, Mare, agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dya senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas ah. Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak ang nagna. Nasiriban na tatimay sa lahang alakay. Nga rod. Nasiglat nga min. Mangkita ta pa iti mabalinta nga itaray tibag na. Aguray ka. Nakitak tayong lakay nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguro iti kwartana. Anya? Umaykan, mapantay iti ayan na. DJ, Arnold. Makitam di agpalpalama alakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nga pesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tan tibag na. Sige. Sige ti mang itaray. Kat aglayon kan ijahit out. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kayaw kay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo di taasidag kaw. Agtugtugaw kami laeng tata. Nabanog kami ngamin anagdag na. May saa kabulsik babaraw. Sa anak ka makapagtrabaho para itibagig. Gaputa bulsik kak. Da kayaw, tanapigsa, kad makakita kayo. Rumbangag trabaho kayaw para itipagsayaatan yaw. Niya po Diyos, saan na bulsik? Makit kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayaw. Ken amin nga aramidin tayaw kat makita na. No kasyandak, ket ikandak itilimos kaw. Supapakan na kaitaw, takin asyandak. Ngamno takawandak. Ket amoyo lang aruday, nakasto iti kasasaan ko. Siguradaw, asaplitin na kayaw. Ne, anya ka diti ibagbagayo, tata. May saa ka bulsak. Nga makita kayaw. Mandipdot kayaw. Kaya nagtatakaw kayaw. Huldaper kayo, pay. Na, kasano ko mga amumday ta, tata? Kat nubulsak ka. Napigsa. Ti panagangot ken panagdengeg kaw. Maawatak ti garaw yaw anak katugaw iti asideg kaw. Pare Mario. Ay tapno di kayag basol. Siyay. Ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko at taluribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko lahangan kada kayo. Anya? Mabit lang taalaak iti bagkaw. Saanan? Mario, Intan. Intan? Nanggagmuti ko nak. Intan! Anya ka maten Arnold. Apay adi mo kayat nga awatan ti kwarta day di alakay. Isupay di 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghold up ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo dyan alakay.
At damod gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Arnold. Sumardang ka man. Intan ni palengke. Mangkita ta ijay. Itisip dutan ta. At da pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kayat ti agyan iti pagbaludan. No kastarad. Mangkita ta iti balay asar kanta inton rabi. Sige, kasta ti aramiden ta. Sige, Adela. Alaom dagito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyaman nak, madam. Inton Sabado, umay kan tumanin aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan, madam. Kan nayunak titangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno aday gatang mo iti bagas kan si daanyo. Ay na, agyaman nak manan, madam. Awan anyaman na. Awan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan, madam. Sige. Ibagam tao may ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan di ta hardin. Kandi talikodan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam iti limos. Anya? Ala, ingka ikan iti limos na. Ngam sayang ti kwarta. Ingka ikan kunakmet. Sige, umasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Tanggag ho, tiya si tagiyaw. Kita mo kada kayo, dayta. Kasano ko mga mom, tata? Ambok. Kumusta kayon? Kung namitay nga ikandak itilimos. Agim sanain. Agawid kayo iti pamilya yaw. Kasapulan da kayaw. Anya? Urnosin nyo ti biyag yaw babarok. Agbalbaliw kayaw. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapu iti basbasul tayat at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan. Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasobadan yaw iti arami dadakas. Apay kasta ti ibagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyag yaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket makuna asimana santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayo no kasano tirigat na para laeng kada tayaw. Tata. Huwag balbaliw tayaw. At suruten tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipateg mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagaan dagiti managdakdakais. Anya? Tata. Ngaraod, kas panang supapak tayo iti kinapateg tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakais. Tapno di tayo maikursong iti agnanayo na patay. Tata. Itaalawas ti Simana Santa. Ket intay ito makimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo, iti panagayat
ti Diyos kadatayaw. Arnold, itay ka pa ang nakaululimak. Sipod simang patta dito'y hideout. Pampanunutom ka de, dagiti imbagbaga jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. Agawid ak pa iji palay. Sika, di ka kadi agawid. Di mo pa sinungbatan ti saludsud ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano, At damot 20,000. kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, di nga mo ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nakto no kasano. Sige nga rod. Agawid ta pay laang iti pamilyata. Adela, saan ka diyan nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga da kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Asino tinakangaganyo iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan nagita ka aruba. Ngapay nga road at unggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartakan ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang ija istor ni Medring. Nasa una kanyak data. Kuha, Ibagaman ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diya ka muna nang. Tatang. Amangan pa'y kit din no adda itan ni diya pagbalutan. Pagbaludan! Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Kaputa nagtaod iti dakas. Kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadagiti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nag-awawid, nanang? Diyan ka mo ayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saan ang nag-awawid? Diyos ko, saan naklata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kin ni Arnold? Asapay ko matagbalbaliwan. Ha? Adagtok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri. Ni Arnold! Agbalbaliw nga tan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta o itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saanan ang nagaw-awin. Diyos ko. Sa anak lata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan. Ha?
Adag tok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri daw. Ni Arnold. Inak ilukat tiri daw. Arnold, Wen, siya. umunag ka. Sige, mangan ka pa'y Arnold. At tuwaw ka, tagsaang utamangan. Sige. Apay akas ta tilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapudno na. Sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige, mangantan. Tamabisinak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Saanan? Naamiris ko haus to ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas ken aliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold. Ado ti imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko ahus to dagiti na kunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo iji langit. Arnold. Isong ita. Padasak tag balbalaw bakat. Saan lang nga padasan? Na di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakat. Ala, kumay ka na maturugtan. Rabi iuna yan. Mapuyatan ka manan. Arnold. Anyat kay papananti panagsangit mo. Gapo itiragsak ko. Naragsak ako na gapo ta nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanyak. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasayat mo't, madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo, baya ti panagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman ak, madam? Adela, nasaysaya at noing ka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwa idan nga agmerienda, takasaritak biit ni Arnold. Wan, Madam. Sa dino tinapanan ni Nanang Yaw. Rimwarda kan ni Tatang, Lola. Tatang kunam. Wan, Lola. Simbangpet ni Tatang Yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Ngam kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umadadayo kan ni ading ko? Tadabiit pa pananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola? Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya ken nateng. Ay, Ala, dito yak pala balayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabiit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. Nukasta, amuyo gayam ti may papan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti may papankan ka? Adakas ti trabahom. Ha? Naamwak day takan ni Vivian agayam ti asawam. Agkakadwa kami amin iti simbaan. Isong agaam mo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweldom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gapo ta mamatiak, adi kan agaramid iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung ti agbalbaliw. Ammom, Arnold. Naragragsak ka matlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot,
Awan day ta iti pusom saan ka di. Ngamno ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidak, madam. No kasta nga rod, mangrugi kan iti trabaho diti balay ko. Agpaay ka akas hardinero kan dadumapay a trabaho. Uwan, madam. Ket agyaman na. Nasayaat ta si mangpet kayon. Arnold, nasayaat mo tadakan. Uwan, nanang. Saanan apumanaw pa'y ni Arnold, nanang? Nasayaat mo. Naalangarudan, agawid akmutan. Saan abale tada kayon? Sige, nanang. Katagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apuyo. Ay, ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kit di Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardang tan ti madi a trabaho ta. Uwan, Mario. Narigatan. Amangan no agbabawi ta. Ngam naladaw tong ti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita. Takasarita ta ti amok. Amom. Uwan, bareng kaya't namat nga awatan na ka nga agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa ditoy? No kasta, si kagayam ti gayam ni Arnold. Uwan, madam, siyak. Kat kayat ko mati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak madam. O sige, awan parikot iti dayta. Kaya Josawan, awatan nyo mat ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahoan ditoy. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awid. Lupay kasta, nasayaat mo takunam anagbalbaliwan, Adela. Uwan, nanang. Ket ita, agtrab-trabaho ni ije balay da Madam Cecilia. Agpapaay akasardinero. Nasayaat nga ron, ano kasta? Sapay ko tay tultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amuakla ko maanasapsapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Naalasan abale ta nagbalbaliwan. Sapay ko magaraw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam, Si dadaan kami adumhag, madam. Ti panagaramid yu iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak amon yu ti riga ti may sa abalod. Madam. Iti naununag pa'y akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag, iti pagtaangan ti Diyos. kasano day ta, madam? Liklikan tayo, ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinag iti agnanayon arigat kantuok. Ituloy tayo ti makipagkaykaysay ti Diyos. Tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. Maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw ka ni Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay na tirago iti kaunggan. Kat iti panagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadama. Nagdakkel ti balay da, kan naglawa ti hardin da. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasan ta. Tapno maragsakan ni madam. Una,
Kababain mat, no saan tang agtrabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay? Kaya't ko sa pulin di sentro. Ket agyaman takan ko na. Ha? Sige ah. Kasi mo da jala kay. Pampanunutak no kasanuta matulungan. Anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko nam ngagpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Wan bakit? Agrobotan. Tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasapa pa'y, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubot kadagiti ubing, tapno nabibiin. Imunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Isto day jay. Un ngagbayso. Umay gayam makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. O sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Basta, umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata. Naimbag, tan nakita da ka. Sa pulen da ka kumatata. Kalpasan ti misa. Da kaya't da ka kasarita. Sige, agsasarita tayo kalpasan ti misa. Ngamdo ita, umunag tayo pa'y. Tayo tayo agkararag. Sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin ijay parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo ijay parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no, iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin ijay parke. Nakita kakompleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung nga umay tayo dito yung parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayaat mo, tanaawis yo ti may sa akabsat. Anasayaat ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi, gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't madam. Ayan ti pamilyam. Kabsat, Awanda dito'y. Adada ije Manila, madam. asawa, kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan apin musay. Babae, dagiti anak ko. Idi inasawa, dati taga Manila. Saan ta na nagaw? Ahoy, dito yung lugar tayaw. Nga ure amuda kastoy ti kasasaad ko. Hangam, sa nabalin, madam. Tinaskaan, ket nasaya at kumatibiyagda. Sige, Kabsat, kitaot no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga agayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Kantay mensahe ni Apo Padi. Anasken lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold, Impay na ti kakaiso ng anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo dayta. Babay ni ti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta. Inton madanon ti aldaw. Ket makipagnaid tayong tukan ko na. wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang paliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman akmat kan ka bakit? Gaputan na singpet, ken naanos kang asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panangikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputa nagbalbaliw kan lakay. Manipod ita. Baliwan tanti mangrugi. Isa ganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya.
Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako na. No ipatpatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palab ug iti dalan. Apakat nagandag iti managdakdakas. Iso day tati kanayon tayo alaglagipan. Tapno may liklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos iti kinaimbag na. Kenti saan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon at agibasitan ni Sander ni Reden. Gapu iti kinakurapay, tinaud-udi. Kanayon damat abagbagaan ni Reden. Asaan kumamaup-upay, kadag iti mapaspasamak. Bulan tinapalabas, kat ngimmato ti saad ni Sander, iti kumpanya pagtrabtrabahuan na. Ngam ni Reden, kat agbirbiro klatta, iti pagtrabahuan na. Iti may sangal daw, nagsabat manen, da Sander kan Reden. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapauluan. Panagibbalas. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kasla na pumpuno day taba di bag mo iti kwarta. Sander? Apa kasla naklaat ka nakakita kanya? Wano, umapal ka itilugan ko. Anyan? Aging gaita? Kasta palagayam ti ugalim? Anyan ti kasta lang Riden. Imbagamat ni Rowena nga dakwartan. Ngam apa akasta ti langam. Nagdungrit ka. Di ka unay aglablabas. Gaputo sa antay nga ammo ti mapasamak iti masakbayan. No itakat adda ka iti ngato. Amangan no ka nagiti sumarsarunong aldaw kat adda ka matan iti baba. Di nakpagsawan iti kasta. Tauray anya ti aramidan. Di nakabalan aguyuden pababa. Jak imbaga aguyudon kay ngay pababa, Sander. Ti kunak, di ka unay aglablabas. Gaputa sa antay nga ammo ti masakbayan. Uston, jakon kayat nga ituloy daytoy asaritaan. Ngem daytoy tilaglagipan. Manipod ita. Ibilang kan akalaban ko. Anya? Mano atawan ajak nagawawid dito pagilyan tayo. Ngam adumat gaya man tinagbaliwan na. Wan nga rod, Rowena. No apeng amin ang nagbayag ka iji abroad. Ay na, amo matan ti panagbiag mi dito'y lugar tayo. Inan-ano sak tinagtrabaho iji adayo, bareng bumaknangak kunak. Ngam, saan mat gayam? Si Kamat. Ang damat lata nagbaliwan ti panagbiag mo, Nahawan na Ngam sana kasla kada kayo abatch ko. Kas kumakan ka. Ay na, dakkel gaya man tinigosyom. Agasam man daytoy. Ag-branch out ka pa yan. Ni Sander, CEO ti kumpanya. Sigurado adakkel ti masusweldo na. Kastamot ni Dina. Talaga akas Rowena. Agduduma tayo itigasat. Sa bagay matkat di Kat, kumusta kayo matan ka ni Sander? Namayagan na saan kami ang nagkit-kita. Diyan mo, numalagip nak pailaing. Anak ko,
Dakkelan tinagbaliwan ti panagbiag tayo. Nadorasen ti negosyom. Wan nga rot nanang. Kat agyaman tayo iti apo. Husto tinakunam anak ko. Kat sapay la ko mata saan kamot nga agbaliw. Saan to Apolos mapasamak na itananan? Apay ko mga agbaliwak ngay. Nasaya at nukasta anak ko. Nasken ngamin nga agbalin tayo anapakom baba akanayon. Wan nanang. Laglagi pa amin na kitang imbagayo. Nasaya at anak. Di mo ko matultuladen dagiti daduma dita. Anak kaigam dalaang iti ribo-ribo ang nagbaliwan ti ugali da. Wan nanang. Saan kayo ang madanagan? Gaputadyak to pulos aramidan ti kasta. Ngamin, pinadakkaldak itinasaya at asursuro. Si kagayam ti anak ni Doña Caridad akasosyok iti may sa negosyok, Ma'am Isabel. Wan sa reden, ket maragsakan ak unay anak kaamuamukin ka. Kasta akmat, madam. Isabel natan, reden. Diyak kayat ti formal na unay. Sana bale, tawan tamot iti meeting. Sa bagay, husto ka, Isabel. Taoresyak, jakmat kayat unay ti formal. Talaga ka di aday di ariden, di aking kuka itinalatak a groceria, dito ili tayo, Tonyo? Un sir, kat sigun ka dagiti staff na. Tinawon nga ag-branch out da. Iswa na bi iti panagbaknang ni Sir Reden. Kasta ka di. Un sir, kat kaslaad dayo ang nabakbaknang ni Sir Reden ngam da kayaw. Anya? Pagpungpungtutin na ka di, Tonyo? Saan, sir? Ngam no idilig namin kada kayaw. Empleyado kayo laang. Nangato ti saad yung agpaiso iti kumpanya nga ayan yaw. Ang empleyado kayo latta. Idintuan ni Sir Reden. Isu ti owner iti imatmatunan a negosyo na. Di nakpagpungtutin, Tonyo. Anay ko, sir. Nasakit gayam titong payo Saan lang atong pati maraman ng kanya? Ah, No aglablabas ka. Kandi naklaeng-laengin, Tonyo. Gaputa umadanin amang lukat met tinigosok. Ngam kabalan yung ata, sir. Amang ano, awan pa'y makabulan. Kat nabangkrapan tinegosyo yo. Mala, uminom takit din, Tonyo. Ah, Taamangan numasipat kamanan. Tonyo, kaslabad mod ita ni Sir Sander. amo mo ti ugali day di abos mo, manang Mirna. Bosta, kunam Ay, sinipat nak nga ron manang. Ano sa anak la nagpampanunot, sinipat kumat. Oho, katno agpatingga ka laang iti sao. Anya? Kabaalak mat ti kabaalan ni Sir, manang Mirna. Apay nga rod nga da ka dito nga agpapa ay kas driver na. No adamot ka ba alam iti biyag? Saan aday tati kayat ko asawen, manang Mirna? Kabaalak mat timang sipat. Hala, agkapitakit din. Taing kaagwashing kadagiti lugan ni Sir. Ang mga numakita na ka dito anak kasi kawil, kat anyaman ti aramidan na kan ka. Amom Reden, damag ko kat nagikat ka no ni Sander ti trabaho na. Apay ka no? Agnegosyo ka no, mat. Anya? Wan, kat grocerya ka no, mat, tinegosyo na. Ha? Kasla kayat nakaakompetensyaan na. Awan mabalin tayo. Sa bagay, awan makalapad kan ko na. Nuanyaman ti kayat ng aramidan. Wan ngam ibirok na kumamot ati negosyo na. Sa balimot kumati produkto na. Kumaa, ngam saan mat nga rod? Isabay ang tayo latan, Rowena. Isabel, iha, agnubyo kayo kadin, kaneri din? Saan, Mama? Nagaram ka di ka, Isabel? Wan, Mama. Diyak ilibak dayta. Kat, ada ka di matmarik na mapanagayat kan kwa na? Mama. Iha, nadlaw ko ang nadagkat kayo iti tunggal maysa. Kan uray ni Papam,
Nadlaw namat dayta. Aklunak analag antirik na kan kuana. Kan nakitak ti panang respeto na kanyak, mama. No para kanyak, awan parikot ka ni Reden. Adda masakbayam kan kuana. No lakit data adda matriknam kan kuana. Day tamat tinapanunot ko, mama. Ngam adalag pa'y anaimbag tirik na. Kung nagtumot ngamin kan ka, Tonyo, agbaligi ti negosyo. Maragsakan akmat iti dayta, boss. Mabalin ka de, anayunan yung matisweldo may. Anya? Apay, si kalang ay ati susweldoak, tapno agpanayon ka. Amok nga do kami asusweldoan yo. Hanggang kurang ngamin ti masusweldo may. Agatang kami lang iti bado, kan masapsapol may. Kasla kurang pa yun ti sweldo may iti makabulan. Saan kayo nga mina nagumatgatang itibado yo? Nangrunakan ka. Isumot lang, awagwag tikat gatangam. Ay, saan nabale ata bagay ko mat, boss. Ken saan nabale, saan awagwag da ito'y rupak. Anya? Oy, Tonyo. No tagi kurangam ti ipapasweldo ken ka. Agsapul ka iti sabali apang gadam. Ay, kayat ko boss. Pumanawak nga rudan dito'y. Kaya't mapanak agaplay ijayan ni Sir Reden. Kayat mo ka di manen ti makaraman iti sipat? Ay, sana, boss. Jay kaimasan amakan ti kayat ko amaramanan. Saan na ta si Patyo? Ay, maumuma akon iti si Patyo, boss. Jak kayat amaper di ti aldaw ko Tonyo. Iso apanawanak dito yan. Tagbilangak iti kwartak. Sir Reden, nadlaw ko abin mabati sales tayo iti nagsasaro na abulan. Reden ko namlatan, Rowena. Sa nabalit ta dudua talaang mat. Kan sigud mat nga gayam ta. Wen mat ket di nga malidayanak laeng. Gapu ta dakkel ti nagdumaan ti sales tayo idi kan ita. Kasano nga min na sana bumaba? Kat addan grocery ni Sander. Agin nasidag pa ti lokasyon. Ay, wen nga rod, Reden. Sapay nabababa ti presyo dagiti dadduma a produkto ijayan na. Isa maawis at talaga dagiti tattao agumatang ijay. Ala, sa nabali. Talaga akasta. Basta agtrabaho tayo lata. Malagip ko nga min ginaudi pa nagsarita mi. Kinunana asipo ni din. Kakompetensyan ti pangibilbilangan na kanyak. Ay, talaga aday di asander. Jay la makikumkompetisyon ti amuna. Sabay ko ma. Tasang agsaksakit tinakam mo kanyak, Reden. Itian niya aga po, Sander. Kas makita ket ad-adon ti branch ti negosyo ngam itisi ka. Dakkel ti nagdumaan dagiti negosyo ta. Nagasat ka. Kaputan na pardas ti panagduras ti negosyo. Ngam saan ko mga amdas dayta. Tapno agbalin ka anatangsit unay. Aging ka di ita? Kastapay laang ti sao apang laban mo kanya, Reden? Saan ka pa'y gama nagbali o? Takrot ka lata. Nugulo ti birbirukag. Tutupan ka. Ngam gaputan na ulimag ti kayat ko apan nagbiag. Baybayan ka. Awan mon, Reden. Nukastam ngamin na kanayon. Kanayon da ka nga ibadak. No saan atangig ti may sa atao? Saan amang ibadak? Si kalayang ti akin aramid iti dayta. Agyaman na. Tay naklon mo ti panagayat ko, Isabel. Gapot ay ayatan ka, Reden. Ikarek. Agbalin na ka napudnukin ka. Jak aramidan na itibanag amang pasakit ken ka. Kasta ang Reden. Agbalinak to anapudnukan ka. Agyamanak. Agpinatag ta. Kat agbalin ta anapudno ti tunggal maysa. Kat itapay lang.
Rugyan tante agsagana para iti masakbayan. Agin inom kayo manan iti ara, boss. Katanya ko matibibiyang mo, Mirna. Pasensya kayon, boss. Concern naklaang kada kayo. Ngamin, kaslari na biimot ti panagin inom yo. Oy, di nakpakibibiyangan na. Mabalin ka di at itrabahom ti into naram. Pasensya kayo nga roden, boss. Labit ka una, babaunan, Mirna. Pasensya kayon, boss. Kasla ngamin agsakit ti ulog no tsak agsasaw. Iso asuman na uak, Agbiro ka iti sa bali akasaritam. Sana siyak. Saan abasuraan ti lapayag ko? Wun, sir. Pasensya kayon. Sige, sir. Unay mo't ay tanatao. Bimak ng laeng ngam kunamlan asino. Tonya, danggayan nakman nga uminom. Apay ka di nga umin-inom kayo manan, boss. Amok matlahi nga kayat mo. Rawit kamot kat iti arak. Naraw-rawat kayo, boss. Kat nominalam kayo nga uminom. Amangan pa'y gitnin, no addiction daytan, Anya? Di naksuruan, Tonyo. Uminom takit din. Katuna, boss. Amom, Tonyo. At sirpat ko na pinta sa balasang. Kat sigurado abak ng dayjay. Kat arman yun, boss. Plan-plan wag nga rod no kasanok nga armen. Di bagayaw, te. I love you. Barang sungbatan na ka. Awan mo't gayam sir-sirbim akasarsarita, Tonyo. Panawan nakman laengan ditoy. Talaga sa bali ti ugali da di Asander. Apay ka day, anak ko. Ar-arman na karon ni Isabel nanang. Ay, patsyak. Igagagara na dayta. Kaya't nang agawin kan ka ni Isabel. Wan nga rod nanang. Edi damo. Kinompetensyanak iti negosyo. Ita, arman na ni Isabel. Sana balay, taamok ang napundugan ka ni Isabel, kat di na ka isukat iti sa balay. Sa bagay, agtalikak ka ni Isabel nanang. Ngamnaskan ko mamakasaritak da di Asander. Tapno saan na namang riribok. Ay, baybay amon anak ko. Amangan no ad da arum swati parikot no kasaritam pay laeng. Adag man yan, Isabel. Tapno umay ko ibagat ti ayat ko kan ka. Nasayangan man, tay may kasande. Aklunan na ka din? Saan? Inuray ko ti panagsuplim. Te ibagak nga agsapol kan iti sabali a babae. Aniya? Wan. Gapot na awan mariknak a panagayat kan ka. Ngam apay, Isabel. Baknangak net. Kat kabailan ka nga ipaayan iti nasaya at panagbiag. Pudno? Baknang ka. Ngam talaga nga awan mariknak a panagayat kan ka. Gapot taad dan nobyo. Aniya? Anya ti aramidan ni Sander, iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baligi ti panagnegosyo ni Riden. Umapal ni Sander, isuan nagikat na ito iti trabaho na, kat nang lukat mat iti negosyo na. Kanayon na nga rod a kompetensyaan ni Riden. Naadaan mat iti relasyon da Isabel kan Riden.
Naamuan ni Sander kat nagsakit tinakam na. Gapo taagayat daytoy kan Isabel. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anda man yan, Isabel. Tapno umay ko ibagate ayat ko kan ka. Nasayahan mat, tayo may ka, Sander. Hay? Aklunan na ka din? Saan? Inuray ko ti panagsublim. Taibagak nga agsapol ka iti sabali a babae. Aniya? Wan, gapu taawan mariknak a panagayat kan ka. Ngam apay, Isabel. Baknangak met. Kabaalan ka nga ipayan itinasayat a panagbiag. Pudno? Ngam talagang awan mariknak a panagayat kan ka. Gapu taad dan nobyok. Aniya? Asino tinobyom? Nireden, kat pang nga asim tadi ka kuman mangriribok. Agbirok ka iti sabali nga armam, kunak manin. Talaga apes ti dayjay ariden iti biag ko, Tonyo. Ha? Apay ka day, boss. No awan dayjay ariden, sigurado nga inaklonnak ni Isabel. Talaga lang adi na kaayaten, boss. Aklunam nga minan. Tonyo. Wen, boss. Ay na. Bayam nga minan day ta asawa. Oh, kita anak. Naragsakak ta iti biyag ko. Nga uri ang asawa. Kasano ngamin nga damangayat kan ka? Katlaat ka? Laadak Angam. Naragsakak ta iti biyag ko, boss. Angam. Laad ka matlang, Isu adi na kainayat ni Ma'am Isabel. Oh. Sumardeng kan, Tonyo. Napudot ti ulok. Amangan no sikat ti pangidas alak iti pungtot ko. Mama, napagsaritaan mi kinireden nga agkalay sa kamin. Umaydan to ka no makisarita inton sumarunong nga aldaw. Ay katuwa na, iha. Siyak, ti excited para iti panagkasaryo ka ni Riden. Da kayo at talaga, Mama. Idi pa'y lang amin nga ibagbagak ka na kayo nga agkasar kayo. Insaganaan mi pa'y ngamin anaimbag ti panagkasar mi, Mama. Kat sapay lang ko man, tasardengan nakmatan ni Sander. Barang agsardeng ton abang reng-reng-rengkan ka, inton agkalay sa kayon ka ni Riden. Sapay ko Mama. Nalpasan ti kalay sa tareden. Ligalitan nga agasawa. Juan Isabel, kita mo, nakaragrag sa kaklaunay. Uray siya. Dayto yun ti tagi-uray ko. Ti agbalin a Mrs. Romualdez. Ulitek ti agkarikan ka. Agbalinak to anasayat nga asawakin ka. Di kan to agrigat iti sidong ko. Agyaman na kreden. Ket ikarikmat nga agbalinak anasayaat kan ka. Wala. Rugyan tangarudan ti aging pake. Para ti panaghanimun ta iti abroad. Jak maaklon anila ang Riden ti makaabakanyak. Aklon naman ti amin, boss. Talaga akas ta ti biag. Ni Riden asigod amarigrigat. Isulaang ti makaabakanyak. Talaga akas ta kunak manen, boss. Saan nga iti amin akan ito, kat kukwa tayo. At damod dagiti gundaway, ama pa ay tayo iti kalkalikaguman tayo. Jak itulok akas to'y lang, Tonyo. Isuarugyak meten timang parigat iti dayjay ariden. Anya? Ngam, Tonyo, sikalaan tinangibagak iti daytoy. Isu nga ika-mo daytang ngiwat mo. Jenny, sabali ti madmadlaw ko. Kasla dagsisiim di ti groceria tayo. Anya? Wan, Jenny. Diyak maawatan. Talaga sabali ti Rikna. Amangan mo no anya ti plano na dagita. Iso anas kan nga ibagam dayta kan ni boss. Talaga nga ibaga. Amangan no adda man nagdakdakas asabali ti pampanunutan na nga aramidan. Wen nga rod, Rowena. Agra-ira itan ti kinadakas.
Iso anas kan nga gridam tayo. Honey, apay ka di ang nagpartak ti panagpataray mo. Kas lang amin adamang sursurot kadatahan eh. Anya, Makikita kiti side mirror. Talaga sursurutan na tanda di alugan. partakan pa'y nga rod ti agmaneho. Gamaganad ka. Wala ni, di ka madanagan. Saan tamay sagmak? Anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Nakabutbut ang honey. Di kagdanagan. Yaw awan taday tamang sursurot kadata. Saan ang maikat ti panagnervyos ko? Gapo iti panang surot da kada kami itay. Ay, naimbag, ta saan kayo ang naisagmak balasang ko? Wan nga rod nanang. Asino nga tadagi jay? Day tamot lang ti pampanunutag. Asino dagi jay kan anya ti rantada. Apay ta sinurot da kayo. Nasken nga agan-anad tayo, nanang. Awan mo ti amok a pinasakitan mi. Wano nagbasulan mi. Tapno adda ko mamangipang takada tayo a pamilya. Amangan mo't no managdakdakas dagi dya at tao. Saan tayo nga amo, nanang? No anya ti husto arantada. Ngamnasken nga agan-anad tayo a kanayon. Sa bali at talagan ni Bus ita, Tonyo. Ay, huwag nga raw manang Mirna. Pasig mo na kinadakas ti adda iti panunot na. Jak mo iti day tabos mo. Nagari siguro ti kinadakas iti kaunggan na. Ay, kaya't kunti pumanaw dito eh. Gaputa kumarkaro mo na dumakdakas ti ugali na. Uray siya nga rod. Ngam sigurado adi na tapalubosan. Ang mga no pagaramidan na ta iti dakas no agpilit ta pumanaw dito eh. Huwag nga raw manang Mirna. Sa balin ti atmosfera iti daytoy a mansyon. Agan-anad ka, Tonyo. Nang runa, tada kayo akanayon ti agkuy-kuyog. Amangan no mairobo ka. Honey, anya day jay? Kaslad da bimtak. Wan nga rod. Kaslay ti garahi tayon ti bimtak. Anya, Mapit lang. Inakitaan no niya dayjay. saan nani? Amangan no adda taong ijaya sa bali ti gandat na. Amangan no anya apay ti mapasamakan ka. Amang ano pinabetak dati may sa kadagitilugan tayo. Anya, ngam kasano anak kastrek da. Kat addamat gwardya tayo. Nakaturog siguro. Apay ngamin ang naturog. Sapay ko matawan da kas ana pasamakan ko ana. Reden, anak ko. Bimtak ti may sa alugan niya. Anya, asino nga tati akin aramid iti daytoy. Agkalma ka kumalaang anak ko. Di ka unay agpungtot. Anya launay tinagbasulak. Tapno aramidin na kanyak ti kastoy. Ay, amangan mat no umapalkan ka tinangarami di ti kasta. Iso akayat dama po ka dagiti sanikwam. Jak itulok akas tilat tanakanayon. Paimbestigar ko daytoy. Tapno maamuan na sino ti akin aramid. Nagbaligi dagiti binilin ko amang pabetak iti lugan day jari den. Sigurado, kasta una iti panagliday na ita. Talaga gayam nga intuloy yu anang bilin iti mang pabetak iti lugan na, boss. Wento nyo, kat nagbaligi da. Iswa kasta una iti ragsak ko ita. Boss Sander. Ngam saan lang aday tati pagpatinggan ti amin. Bilinak ita nga ibusen dati sa nikwaday di at tao. Kalpasan na, isarunuda day jay ariden. Boss, saan kayo kumaunay? Maasi kayo kumamat ka ni Sir Reden. Apay kumamaasi akin ko na, Tonyo? Kat no kalaban ko day jay. Iso asika, Tonyo. Di ka agdardarasudos. Gaputa kabaalan kamet agudasan. Anya? Luisa, sumbatan na kumain. Di ka agbabawi no siya ti pakiasawaam. Talaga ka di anapudno ti panagayat mo kanya? Sander?
Wen, Luisa. Nakasaganak ang mga panagnak iti daytay. Sander. Iso please. Nakasaganak ang mga paaykan ka iti nasaliwanwan a panagbiag. Sa bagay. Ay ayatan ka mat, Sander. Ha? Oh, agyaman ak, Luisa. Kat itapay lang. Planwentan ti panagkasarta. Maragsakan ako na, honey. Nagsubling itisigod ti kita ti negosyo tayo. Wan nga rot, honey. Gapo dahi tayo ti kinagagat lagi ti empleyado ta. Kan, gapumutan iti kinalaing mo ang mga manihar. Thank you ti compliment, honey. Siyempre, honey. Kan gapumutan dahi tayo ti suportam kanyak, honey. Gapo iti effort na adwa. Kan suporta dagiti parents tako nakmanlaan. Ayun gayam, honey. Agkasapulan dagiti do apang publiko apagadalan dito ili tayo iti pinansyal. Kasta ka de. O de mangtad tayo ti tulong. Dagita tinaskan nga ipaayan iti tulong. Una ni. Kat agyaman ako, nay. Gapo ta si pupuso ka amang ipay iti tulong kadagiti agkasapulan. Kayat ko tinagarbo akal, Liza. Iso amang birok ka iti kalaingan nga cater, manang Mirna. Talaga ka dingag kasar kayon iti nobyam, boss. Wen, iso nga rod abilbilinan kang agsagana kayo anay bag. Kayat ko anagarbo ti kasar ko. Ngem iti kasar dayjay ariden. Ay na, uray nagarbuti ka, Liza. No saan mo't anaragsak ti maangay ka, Liza. Awan mo't laag serbina. Anya? Wan, boss. Iso anasaysaya at lata. Nga uray simple, basta naragsak. Baknangak! Iso asan a mabalin a simplila ang ti kasar ko. Awisag dagiti babak ng agagayem ko. Kastamit dayjay ariden. Tapno umapal iti kinagarbo ti kalaysak. Wan, boss. Sa bagay, da kayo ti aggastos. Iso ang makaammo kayo. Talaga nasaya at ipanagpuspuso dahi as Reden Romualdez. Anya? Apay ana ibagam day ta, Tonyo. Awan, boss. Appreciate lang ti kinasayaat na. Awan, boss. Amuyo ka day. Mabigbig itan. Gapo iti nagadu atulong na iti lugar tayo. Kasta. Awan, boss. Adong amin ti tinultulungan na. Adu ti indunar na iti pampubliko a pagadalan. Kadagiti district hospitals. Kadagiti organisasyon dagiti PWDs. Talaga akayat na ti agpasikat unay. Angam sige lang. Inton malpas ti kalay sami kini Luisa. Rugyak manen ti mang bilin kadagiti tao. Ta isarunuda apukawen dagiti negosyo na. Tapno awanen ti kakumpetensya. Amom Reden, napigsa ki atap ko. May papanitan niya. At tapak ani Sander ti dadaulo ti amin ang mapaspasamak. Di ka na yun amang sursurot kan ka. Ti panagpabutak da iti lugan nyo, kandag iti mang sipsipot iti groserya. Reden. Day tamat ya day ti panunot ko. Ngam orayan tayo aram warte resulta ti investigasyon. Narigat ti bastag pagpabasulatan, Rowena. Dumngag ka na imbag kanyak, Tonyo. Apay ka day, boss. Sumurot ka kadagiti boys ko. Sumurot ka iti pagnada ita arabi. Sa dino ka diti pamanan may, boss. Ing kayo uramen ti may sa agroserya ni Reden. Anya? Agbaligi nga ta ni Sander, iti plano na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serye tayo ita alawas ana pauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ng estasyon.
Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ti doktor iti ospital ang masabsabidungan ni Steve. Gapu ta kandado ni David ti kwarto ni Steve, kabayatan ti kaawan ni Brigida. Nasuron ti naud-udi. Dinadal na nga rod ti seradora kat nakastrag. Inala na ti linaon ti safety drawer a kwarta. Taramatanda iti lalaki na. Iti may sangal daw, nakita ni Brigida ni Eva ijay tsindaan. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ang napauluhan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbak ta nakita ka dito. Ada nakapaturong ako tsilyo iti sikigang. Di ka agtig na iti jak kayat. No, di mo kayat ti mabaksol. Apay ka, di ba? Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugot. No kay lalaam ti biyag mo. Anya ka di ti aramidam kanyak, ma'am. Ipan ka ijay dagos mi. Taado ti damagakan ka. Dagusyo ko nang. Awan ti ado sa lutsod. Basta magnaka. Kabayatan anak kasalabay ti imak iti abagan. Tagsam. Saan mo nga rod nga iya si dagti kutsilyo? Amangan numasugat ha. Basta saan ka nga agtig na iti jak kayat? Saan ka masugat? Itay pa nga inbaon ko ni Eva ija tsindaan. Anyam awan mo tan. Apay nga imbaon mo pa eh. Anya ka dito imbagatang mo. Tinapay kan palaman. Nagpagatang kamutan iti kapi kan creamer. Ngam itay pa'y nga awan. Napananan. Mas daawak nga rod. Manong nga oras na ni tsindaan. Awagam amangan no na panay di balay. Itay ko pa'y nga awagan. Ngam saan nga agring ti cellphone na. Ni salod ti awagam. Amangan no ada na panay nala ijay balay. Sa balitag parparik na kanyak. Amangan no adadakas na napasama kan kwa na. Apay nga inra ka dyo ti imak, ma'am. Maikat day ta atali iti imam. No ibagam amin adamagakan ka. Anya ka di ti kaya dyo ang maamuan, ma'am. Ayan ni Steve. Saan ko nga amu, ma'am? Ulbod! Para manan ka man no di mo pa'y ibaga. Di kaya agsipat ma'am. Jakmat nga rod ang muti ayan na. Kurang samat tinaraman ang asipat. Taglibak ka pailaan. Imposible adi mo amo tinangipanan ni Davy ka ni Steve. Talaga, saan ko nga amu, ma'am? Inkuyog da ka pa'y nga ron. Ayan ni Steve kunak. Aday balay ni Madam Debbie, ma'am. Imbaundak lang nga mapan gumatang iti tinapay. Ada ko ba dito dyan, akta? No, awan iti ospital ti amo na. Makapaikaw ang arod. Aginiliw tayo kumamanain. Anyang arod ngay, nagsakit mo't pi man di amo na. Agawid to siguro inton maimbagaanan di amo na. Maimbagan nga tati amo na. Ay, sapay kumamot No apay mo't ngamin nga ininot kit din anay dalit. Karkarnan samat asakit. Ha? Pag kunamot akarkar na. Saan kit din? Ininaw nga agkapsot ako nada. Kunamot ti doktor na agagangay kano iti lumakay. Adumat di ta ti lumakay. Hangam saan matakas jay. Ang amom ka di. Sabsabali ti marikriknak. Ah, Kasla madandanagan ak tunggal malagip ko ni Eva. Kat, ayan ko madya igatang mo. Iyag mo kanyak, tasyak ti gumatang. Awan ti barya, ma'am. Isublik pa'y kadakwada ti barya. May mayat manan. Siya kun ti mang pabariya. O karkarandak nga rod, ma'am. Tapno maalak. Adda diti bulsa ti pantalon ko. Ayan na bulsa, tasyak ti mangala. Siya kun ti mangkaot, ma'am. O karkarandak. Ikatanyo ti talito'y imak. Apay ko mga ukarkaran ka? Katjak pa'y amo no pudno nga adda ije balay da Devi ti asawak. Ijay mo't nga rod tinang ipananda, ma'am. Sigurado ka?
Sa dino tinangi kabilan da iti landok akahon. Anya alandok akahon. Anya day akahon, ma'am. Ignorante. Basta landok akahon. Nangikanda kunak. Hello, ma'am. Adda ka didita ni Eva. Itay pa'y bigat nga imbaon ko agumatang iti tinapay. Ngam di mo't sumangputan. Anya? Hala, danda ni pangaldawan. Awan pa'y dita, ma'am? Wan nga rod. Mas daw kami kinimanong ni Steve. Tapay adi mo't la sumangputan. Ni, apay ngay. Amaan mo't no adanda ka sa napasamak kan kwa na, ma'am. Madanagan ak nga rod. Anya nga aramidan tayo, ma'am. Saan mo't amabalin nga i-report iti pulis? Tawan pa'y 24 hours. Hala, napanangatan ni Eva. Tsaka mo no iso di nakitak nga impabagkat da iti may sa lalaki, ma'am. Kat, nangipanan ti lalaki. Nangagkumot abang ko ka no, ma'am. Ing kayo surutan ay ijabang ko. Mabalin aya asuruto ni Jabang ko no saan ko anagan. Ignorante. Ay, karkarandak mo na, ma'am. Ayan gayam ti kunak akautak di tabulsam. Di ka kumano ti takautak ti bulsam. No maalam ka di ti kwarta, palubusan da ko na pumanaw, ma'am. Agpanunot hakpay. Amangan pa'y lakat no isurom da ito'y apartment nga ayan ko. Apay ko mga isurok nga eh. Sa anak at nga, tapno palubusak ti mangisagmak kanya. Saan, ma'am? Promise. Saan ko nga ibagbaga to'y ayan nyo? Apay nga da nakarakid da napintas sa babae dito apartment. May sa katulong. Awan kwarta na dayta. Uy! Mayat! Nang isang put kay tinapintas a babae dito apartment. Apay akas na tingirsin. Kas kalabara ko akal di nga nakakita iti. Miss, anyat nagan mo? Intakit din ni Jesugalan. Ada na alak a kwarta. Agpeso, nga na alam makwarta? Pudno launay, Kondrad. Intan, tagagatal ti imak ama kaigan iti baraha. Wow, agswerte ta siguro ita. Taad na napintas a babae dito'y. Napintas ka la, napintas. Mamirmiraot day ta. Hoy, Eva, padasam ti agikis nga agpaarayat. Taad-adda nga ikatagtadilam. Adda kami laang di ta asidag. Pimanaw tan. Kasano nga ta makarukatak dito eh. Di damat inukarkaran ti tali iti ima ka nakarakad dito adigi. Manugal mat gayam ni Ma'am Brigida. Kanti kabit na. Kasano nga ta makapanawak dito eh. Intulbag talang arudan ti apartment. Nakarakadak pa eh. Inalada pa ti cellphone ko. Anya ti aramidan. Nay, apay anamaringkwas ka. Nakitak ni Eva man anod. Agpapaarayat. Kasano kumatipan nakakita? Nakaridap ka di tapapag. Naitagtagainap kong arod. Gawatak ko matiiman na. Husto mo't anakariing ak idi na ikutik tiimak. Banog mula dayta. Banugam tumat ngamin ti bagbagay. Apay ngay akas niya itinatagtagainap ko. Saan nga tangag kasapulan ni Eva ititulong? Tapnawan ti pagdandanagam. Ingkakitaan, ijay dakkel abalay. Sige man nga rod lakay. Madi at talaga ti markriknak. Ay naimbagta na daanod ka dito arubayan ti dakkel abalay ti amuyo. Ha? Da kayo mat, nana? Apay akas lang naklaat ka nakakita kanyak. Kaya't ko laeng ang makasarita ni Eva. Kuwang amin, nana. Kaawawag itay ni Ma'am Davy akabsat ni Sir. Damdamagan na no imay kano dito ni Eva. Apay adamagan na no imay dito. Kat dito'y mo't nga agigyan saan aya. Iso nga min ti agbanbantay di ospital, nana. Imbaunda ka no amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka no mutan ang nagsubsubli. Anya, ayan nga rudon nga di anak ko.
Di damot in report pa iti pulis nana. Barang makaawid sakbay ti 24 oras. Ay na, kasanong arudan no, da mapasama kiti anak ko. Naurayan pa nga ada 24 oras. Day tamot namin ti kunada, nana. Ay, kunakon kat. Kunakon kat nga dadakas na napasama kiti anak ko. Agsaga na kalakay, mapantay di presinto. Ne, tapay ko maamapantay di presentaw. Imbaunda ka nun ni Eva iti tiyendaan itay bigat, amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka numutan ang nagsubsublay? Ne, tapay ngay. No tinapay lang tinapan na ginatang. Agrobot ka na. Pag-asim, mapantan iti presinto. Ala, mabit laang. Tanay, naang dudak, ang naggapu ija bangkag. Nagsakayak ngamin itinuang, iso anang dudak. Darasam nga rod ang mga noon yan tinapasama kiti anak ta. Ala, mangkita ka nga ruden itiladawan na dita. Tapno ada ipakita ta iti pulis. Swertin sakit di babae ngayon sangpet mo iti balaya. Nangabak ta iti sugal. Iso nga ta ti swerte. Saan nga ta anayra na laang? Sino kaya na dyan? Apay ngayon sangpet mo. Dayjay ti katulong iti balay mi ka ni Steve. Inalak, tapag pudnot no nang ipananda ka ni Steve. Inalakit din ti manakibiyang akabsat na. Nagsaya atan nga tap na masulom ti balayaw. Ngamtay ka hadiyero kat awan iti balay. Iso ti may sa adinamag ko iti dayjay a babae. Okat, imbaga na ka din ti ayan ti kahadiyero ta inak ibaklayan. Impanda ka no iti bangko. Ada ngamin kabagyan ni Steve iti bangko. Ay, nagsayangan. Ay na, ad-ada magananak iti kastangar aramidem bakay. Tumakder ka, tunkuan, agtugaw ka. Saka magnang agsubli-subli. Madandanagan ak nga rod. Apay ngay amapukpukaw dyan akta. Anya tinapasama kan kwa na. Nagadua sa ludsud mo. Agpada taas an amakaam mo iti sungbat na. Sa nabale, tainted tatiladawan na kadagiti pulis. Kasano no impanaw da dito'y lugar tayo. Ay na, saan ka kumangagsaw iti kasta? Tadada makapadanag ka. Saan nga ron nga agsusurot ti mapampanunot ko? Ay, anya nga tanay at tinapasama kiti anak ko, apo. Kasyam ka diya. Di mo ipalubos nga dadakas ang mapasama kan ko, ana. Ay, wun gayam. Adda ka di imbagbaganakan ka, kaayan-ayat na. Awan mahit. Ay. Ti imbaganak at agadal da iti asemestre. Nagsardang tagurnong. Kat ituloy na ti panagadal na iti da ito'y apanagsasarak. O karkarak ti tali ti imam. Ngamsakbay na. Italikpay ti sakam tapno saan ka makapanaw. Apay adinak pala palubusan, ma'am. Iso nga ikadag ti tali iti imam tapno makalaba ka. Aglaba ako na ayo, ma'am. Saan ka mat siguro atulang tapno di mo nang nagtiimbagak? Kalpasan ka di ama kalaba. Palubusan na kon, ma'am. Awanan ati para labak no palubusan ka. Agbalan sa amutan. Nagdakas at talaga ti kababalin na. Kasano nga ta makalibasak dito eh. Hoy, di ka man agtana-tana butob nita, no di mo kaya ti makaraman kanya? Palubusan da ka din, amam. Madanagan lakit din ni nanang ko. Nung maamuan da ti kaawan ko, ijay balayo. Kasano ko maama-amuan da? Kat awan mat mangidanon kadakwada. Rimor ni Brida. Ano ti gunggunak no paglibasan ka? Gungguna. Anya nga ititad ko agunguna, sir. Awan mat kwartang. Uri sana kwarta, mabalilata. Ado, ti pamuspusan. No. Mayat ka lakit eh. Ha? Sir, di na kumasit ka na pangasiyo. Di mo kayat ti makaawid? Kaya't ko.
Awan maitad ko akas gunguna, sir. Numayat ka iti bagak. Tulungan ka, tapno makawid ka. Anya ko madayta, sir. Ibagam nga ruda. Nalakalang. Basta pagtulagan ka. Anyapay dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu ita alawas a napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.